Nos fatha croeso i'r oedfa heno, mae'n hyfryd cael cwmni'n gilydd. Fe chi'n gweld Emyr yn arwen ni. Ni'n gweddio byddwn ni'n profi Duw yn agos at ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd a dod dan gair yr arglwydd gyda'n gilydd heno yma. Yr cyddiadau wedi bod ar y sgrin, digwyddiadau fel arfer yn ystod yr wythnos, cwrdd-gweddi nos Fawrth ac yna cyfle i drafod Emyn ar-lein nos Iau. Y clybiau di Gwener ac yna cofiwch bod brecwast merched. Oes mae angen ei dynion gofio falle, ond mae angen ei merched gofio. Bod yna brecwast i'r merched yn hi Dewi Aleri bore dydd Sadwrn ym hanner dydd 10. Hefyd, mae Steve yn trefnu ar gyfer iechyd Gallwch y cwrs cymorth cyntaf. Os ys diddordeb ydych chi gael rhywbeth dysgrif ar gyfer gallu i wneud cymorth cyntaf, yna bydd y cwrs yn rhedeg gobeithio ar ddiwedd mis Ebrill. Felly sy'n chi weld Steve os oes diddordeb gyda chi. Ac yna, casgliad y mis ymwneud waith Scripture Union, felly cofiwch am hynny. A Sul nesaf, os dyw e'n mynd, fydd Emyr yn arwen i eto am 10 y bore a 5 y prynhawn. Dyna'r coeddiadau. Yn ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod ata ti heno yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti bod wedi gwneud bob peth sydd angen arno ni i gael mynedfa at Dduw y Tad. O Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi byw bywyd perffaith yn hollol gyfiawn ac yn ei farwolaeth bod wedi talu'r gost o ni angen ei dalu yn ein lle ni a bod ni'n derbyn i fywyd perffaith cyfiawn ni o'r herwydd o arglwydd. Madden ni bod ni'n gallu bod yn gyfarwydd ar pethau hyn a bod nhw ddim yn symud ni fel y dylsen nhw. O Dduw, ni'n gofyn heno wrth ni fyfyrio arna ti, wrth ni ganu clod i ti a galw arna ti mewn gweddi, wrth ni wrando ar dair di. O ie, bydde person Crist a'i waith trwy yr ysbryd lan heno yn gweithio yn ein plith ni, yn codi'n golygon ato fi, ac yn gwneud yn calonau i lawenhau hyd yn oed fel petai o'r newydd, mewn clod a mawl i ti. O Dduw, ti'n gwybod yn anghenion ni, mae pob peth yn agored i ti, a rwy'n ni'n diolch ti bod ni'n dod at un sydd yn nabod ni, ac yna eto yn Iesu Grist yn ein caru ni ac am roi bob peth da i ni. Felly ni'n dod yn pledio arna ti i drigarhau wrthon ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Rodri. Rodri'n gweddio fyna byddai'n golygon ni'n cael ei codi fri. Dyna ni'n mynd i ganu amdano fe nawr. O enau daw ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll wrth flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lan, tro dy olwg ar Iesu, ac edrych i wyneb yn llawn. Y holl bethau'r byd fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Gadewch ni droi'n golwg ni at yr arglwydd Iesu Grist heno.
ni'n parhau heno i feddwl am y frwydr ysbrydol, ac ar y foment, beth ni'n canolbwyntio yw ein arfogaeth ni, yr armor mae Duw wedi ddarparu, a felly ni'n troi eto heno at Effesiaid pennod 6, ac yn mynd i ddarllen yr adran yma o adnodau 10 i 20. Cyn bod ni'n darllen, gawn ni air byr o weddi. Arglwydd i ni yn gofyn yn awr. Wrth i ni ddarllen dy air di, ac wrth i ni fyfyrio ar dy air di heno, wrth i ni dyfoli di a galw ar dy enw di. Ni'n gofyn arna ti droi'n golwg ni at yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ac wrth i ni weld mwy ohono fe, a'r hyn mae wedi wneud drosto ni, a'r hyn sy'n cael ei gynnig i ni ynddo fe, trwy ffydd ynddo fe. Arglwydd, a wneud i'n cryfhau ni, a nerthu ni at y frwydr, os gweli ti fod yn dda. Dad, siarad â ni nawr, am ein bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Effesiaid 6, adnod 10, dyma air Duw. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd, ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Safwch ynteu, a gwirionedd yn wregus am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl saethau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm i'ch awdwriaeth, a chleddyf yr ysbryd sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. A gweddiwch dros y funnau, y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd, ac agor fy ngenau i hysbysu'n eon ddirgelwch yr efengyl. Trosti hi rwyf yn llusgenad mewn cadwynau. I gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani, fel y dylwn lefaru. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu nesaf o Cwmpawd 2. Rhif 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i am yr ail bennill yn dweud hyn. Un dyhead sydd yn fy nghalon ni, cael bod yno ti fy arglwydd byw, heb gyfiawnder im, ond a ddaw drwy ffydd. Cael dy nabod i ath weld rhyw ddydd. Nw'n ni sefyll i ganu.
Nawn ni weddio efo'n gilydd. Nawn ni droi at Dduw. Arglwydd ni'n diolch i ti am y geiriau hynny ni newydd i canu. Y geiriau'r apostol Paul. Un oedd ar un adeg yn ymfalchio yn ei gyfiawnder ei hun. Ie, person hunan cyfiawn, llwyr, yn ymddiried yn ei ddaioni ac yn ei allu i fyw bywyd da. Ond dad, fe nes ti ddod â fe i weld fod popeth oedd ar un adeg mor bwysig iddo fe. Y pethau roedd yn ymffrostio ac yn ymfalchio yn nhw fod y cwbl yn sbwriel. Arglwydd ni'n diolch fod ti wedi dangos i'r apostol Paul. Mae'r unig obaith oedd ganddo fe oedd cyfiawnder. Oedd ddim yn perthyn i'r gyfraith. Oedd ddim yn dod trwy ymdrech ddynol. Ond cyfiawnder trwy ffydd. Y ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Da, ni'n diolch bod wedi dod i weld y cyfiawnder yna sydd ei angen arno ni mwyn sefyll yn gadarn yn y frwydr ysbrydol. Da, ni'n gweddio heno, dyna bydd yn profiad ni hefyd. Ni wedi ddangos i ni heno ein angen am wisg, am gorchydd, am arfwisg ysbrydol, ac ni wedi ddangos i ni cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni wedi gweddio eisoes y bydde di yn troi'n golwg ni at yr arglwydd Iesu. Dad, dyna yw'n gweddi ni unwaith eto. Fel bore yma arglwydd. Dyna ni eisiau bob tro arglwydd. Dyna ni angen bob tro yw mwy. Mwy ohono ti. Fod na, golwg gwell, cliriach o'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei bwyso arno ni, ar ein calonau ni. Arglwydd, dim ond ti all wneud hyn. Ni'n diolch dy fod ti yn ddiw, tad, mab ac ysbryd glân. Diolch dy fod ti o dad yn ymhyfrydu yn dy fab, ac diolch bod yr ysbryd glân yn dod ac yn gallu gweithio yn ein calonau ni ac yn gallu dod â ni weld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir yma nawr. Helpa pob un ohono ni droi oddi wrth ein pechod. Helpa pob un ohono ni droi hefyd oddi wrth ein hunan gyfiawnder. Dibynnu arna ni'n hun. Os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n dod at y ti heno yn hollol ddibynnol arna ti. Dad, ni'n dod ac yn pledio felly ar ran ein cymdeithas ni ac ar ran ein byd ni. Ni'n dal i torri'n calonau wrth feddwl am yr hyn sy'n digwydd yn Ukraine ac yr hyn sy'n parhau yn Gaza ac arglwydd yn Syria a chymaint o rannau eraill o'r byd arglwydd. Ni'n gofyn arna ti drwy garhau. Ni'n cyflwyno arweinwyr y gwledydd hyn a arglwydd. Ni'n cyflwyno arweinwyr gwledydd eraill, yn meddwl am America ac yma am Mhrydain a Ffrainc a Gwlad Pwyl a Rwsia a China a'r holl gwahanol rai sydd yn gweithredu ac yn trafod ac yn arglwydd yn cynllwynio ac arglwydd. Trwy garhau. Arglwydd am wneud i ddod â chyfiawnder i'r mannau hyn. Arglwydd am wneud i ddod â edifeirwch. Am wneud i ddod â dy oleuni di
i ganol y tywyllwch os gwelid i fod yn dda. Arglwydd, tostyria. Dad, i ni'n gweddio dros o ni, dros ein eglwys ni, yn gweddio dros ein plant ni. Wrth i ni feddwl am waith Scripture Union, ni'n cyflwyno'r gwaith rwy ti'n ei wneud yn ein gwlad. Ac da, ni'n diolch i ti am y gwaith sydd yn digwydd mewn ysgolion a trwy clybiau ac grwpiau ieuenctid a gwersylloedd. Arglwydd, ni'n cyflwyno nawr yn codi gerdd y frond i plant a phobl ifanc ein gwlad ni. Gofyn arna ti i achub, gofyn arna ti i weithio, a galw llawer iawn at ti dy hun. Ni'n diolch fod yr efengil yn newyddion da i bob un sy'n credu o'r hynaf i'r ienga. Arglwydd a wneud i weithio felly. Da'r clyw ein gweddi ni nawr. Ro nerth i ni, ro meddwl clir i ni. Ro serch i ni, cariad i ni. At y ti dy hun ac at y bethau. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 15. A'r geiriau yma eto yn crynhoi. Lot o'r hyn ni'n ystyried heno, dyledwr i ras ydw i fi, am ras cyfamodol mae'n hân, a gwisg dy gyfiawnder o'm cylch, nid ofna fi ddyfod o'th flaen. Mae dychryn, y gyfraith a Duw yn methu fy nghyffwrdd yn wir. Mae gwaed ac ufuddod fy nghrist yn cuddio fy meiau yn glir. Rydyn ni sefyll i ganu. We
Wel, soniais i'n gynharach, ni'n parhau heno i edrych ar yr arfogaeth ysbrydol. Mae Paul yn yr adran enwog yma, yr adran gyfoethog yma o Effesiaid 6 yn gosod allan beth yw arfogaeth Duw. Mae'n annog i ddarllenwyr gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw. A mi'n credu mi eisiau ni just stopio am foment ac ystyried pam fod Paul yn gwneud hyn. Pam mynd i'r manylder yma. A fi'n credu'r reswm pam yw oherwydd mae eisiau cyfleu i ni rhywbeth o ddifrifoldeb y frwydr. Mai darluniau sydd gyda ni fan hyn, mai nid belt llythrenol neu arfwys llythrenol, dyw hynny ddim yn golygu fod yr arfogaeth yma'n llai real ac yn llai pwysig. Dyw'r peth yma ddim yn joc. Falle bod yna demtasiwn i ni bron a bod i ddychmygu plant bach yn rhoi mlaen rhyw fath o fancy dress yn barod i fynd mas fel milwyr, ond na. Na, mae'r frwydr yma sydd mor ffyrnig nes yr unig peth sy'n mynd i'n cadw ni'n saff yw arfogaeth ysbrydol gan Dduw ei hun. Mae hynny'n golygu bod ni mewn perygl sydd angen ei gymryd o ddifri. Mae'r pwyslais mae Paul yn rhoi fan hyn yn dyfa ymgryfhewch yn yr arglwydd. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw mwyn sefyll, a mae'n aladrodd sefyll, safwch. Mae'n frwydr, mae'n anodd, mae'n beryglus. Yr unig obaith sydd gennym ni felly, yr unig ffordd ni'n mynd i oroesi yw os ydyn ni'n derbyn ac yn gwisgo'r arfogaeth mae Duw yn ei rhoi. Nid yn arfogaeth ni, nid yn gallu ni i ffrwydro, ond arfogaeth Duw sy'n cael ei roi i ni fel eglwys gan Dduw ei hun. Felly, pythefnos yn ôl dechreuon ni ar yr arfogaeth yma ac clywed am y gregus. Dyna oedd y peth cyntaf, os nagwch chi yma, gregus gwirionedd wedi glymu am ein canol ni. Be welon ni oedd fod yr gregus yma'n cyfeirio at yr gwirionedd mae Duw wedi datguddio. Mae Duw wedi siarad yn y greadigaeth, mae wedi siarad yn fwy clir mewn mab ac yn y Beibl sy'n sôn am Iesu Grist, a mae'r gwirionedd yna fod yn sylfaen i'r cwbl. Pob peth arall yn adeiladu ar y gwir wedi ei ddatguddio i ni gan Dduw. Nawr, ni'n dod at yr ail darn o'r arfwisg, sef y ddwy froneg. Adnod 14. Safwch a gwirionedd yn regus am eich canol a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron. Felly mynd yn i'r ddwy froneg, y breastplate yma. 2 bwynt sydd gen i'n syml iawn heno. Gyntaf i gyn, yn ei feddwl am yr arfwisg, ac yna yn ei feddwl am y cyfiawnder mae Paul yn sôn amdano. Felly, i ddechrau, yr arfwisg, yr breastplate yma. A mae'n bosib efo'r gregus, oedd hwnna'n rhywbeth o'ch chi'n gallu uniaethu gyda. Nos sa'n gwisgo gregus eto heno, falle bod chi yna, hwnna fe, ni'n gwybod beth yw gregus, ni'n deall be mae'n gwneud, ni'n gwisgo un yn achlysurol neu'n reoledd. A dyw hynny ddim cweit mor wir ydy gyda'r arfwisg. Falle bod chi erioed wedi gwisgo arfwisg llythrenol, falle bod chi ar ryw adeg. Ond fi'n siŵr bod ni gyd i gweld llun o leia yn do. Llun o'r math o beth mae Paul yn disgrifio fan hyn, yr arfwisg metal yma fyddai'n gorchuddio corff y milwr Rufeinig. Ni gwarchod nhw o fan hyn i fan hyn, ffrynt a'r cefn. Nawr, os dim eisiau bod yn feolegydd, neu'n arbenigwr ar y corff dynol, mwyn cael syniad o pwrpas yr arfwisg.
Okay, mae'n amlwg yn dydy, beth oedd prif waith yr arfwisg yma? Wel, amddiffyn yr organau. Amddiffyn rhannau o'r corff sydd yn allweddol. Okay? Allai oroesi weithiau niwed i fy mraich, allai oroesi yn aml falle niwed i fy nghoes neu fy nrhaed, ond ddim fan hyn. Chi'n cofio falle pan mae Iesu yn marw ar y groes. A mae'r milwyr yn dod a maen nhw eisiau sicrhau fod e wedi marw. A chi'n cofio beth maen nhw'n neud? Mae wedi cael ei frifo. Mae wedi cael ei frifo trwy ddwylo ei draed a'i ben a phopeth arall. Ond beth maen nhw'n gwneud i sicrhau fod e wedi marw? Maen nhw'n cymryd y weiwffon a lan o dan yr asen trwy yr ysgyfaint i fewn i'r galon. Mae'r dŵr a'r gwaed yn llifo mas. Ynewch chi methu goroesi hynny. A felly, be mae'r arfwisg yma yn cyfleu yn amlwg yw ein bywyd ni. Ond mae'n fwy na hynny, mae'n rhywbeth dyfnach fan hyn, bydd rai ohonoch chi falle yn ymwybodol, yn y Beibl, yn y meddwl Beiblaidd, eich canol chi, eich perfeddion chi, eich guts chi, yw'r man lle mae'r emosiynau, y teimladau, yr serchiadau, hynny yw'r person emosiynol, os allai roi e fel yna. Chi'n darllen weithiau yn yr hen gyfieithiadau o'r Beibl, yn y Saesneg, mae'n sôn am the bowels of compassion. Mae Beibl William Morgan yn sôn am ymysgaroedd trigareddau. Hynny yw, dyma lle i chi'n teimlo pethau. Erbyn hyn, byddwn ni'n tueddol, falle i gyfeirio fwy at y galon yn byddwn ni. Dyna lle i ni'n caru, dyna lle i ni'n teimlo pethau. Ond mae'n rwydd i ddeall, yn gwyr. Ni'n sôn weithio am teimlo rhywbeth yn eich bol, deep down, yr gut feeling ac yn y blaen. Falle bod chi wedi cael y profiad yna. Chi wedi cael chi'n ofni rhywbeth, neu chi wedi cael eich brifo. Mae'n teimlo fel punch yn eich bol chi, yn dydy? Chi'n teimlo fe lawr fan hyn yn ddofn. A felly, pan mae Paul yn sôn fan hyn am yr angen i wisgo arfwisg ar eich dwyfron, be mae'n golygu yw bod angen amddiffyn ein bywyd ni, ie, ond amddiffyn ein teimladau ni. Amddiffyn byddwn ni falle yn dweud heddi ein calon ni. Amddiffyn ein ymysgaroedd ni. Amddiffyn y person mewnol. Mae rhywbeth trawiadol am hynny, ond does? Mae'n bwysig i ni gofio. Mae'n arwydd o cael fod Paul yn symud o y gwirionedd, pwysig, mae eisiau'r gwirionedd, ond y peth nesaf yn y restr yw y teimladau. Wel, yn ein traddodiad ni, Cristnogion efengylaidd, diwygiedig, ceidwadol, ni'n rhoi lot o ffocws ar y gwirionedd, a mae hynny'n bwysig. Ni ddim yn gwneud esgusod, neu ni ddim yn ymddeheirio am hynny. Okay? Mae'r gwirionedd yn bwysig. Mae Paul mynd i fynd ymlaen i sôn am helm, iachawdwriaeth, i amddiffyn y pen, i amddiffyn y meddwl. Mae hynny yn allweddol hefyd. Mae eisiau ni beidio colli golwg fan hyn ar y ffaith fod Cristnogaeth yn rhywbeth teimladwy. I ni'n bobl yn dyn, ni ddim just yn robot ddi-deimlad. Nid just ymenydd ydyn ni, ond mae dyn ni calon, mae dyn ni yr ymysgaroedd yma hefyd. Mae dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae bod yn un o'i bobl yn rhywbeth sydd yn cysylltu ar emosiynau, ar serchiadau. Mae'r pethau mae ni'n sôn amdanyn nhw, dyn nhw ddim jyst fod i aros yn y meddwl, maen nhw fod i cyffwrdd ni yn ddofn. Ni fod i garu.
A felly, mae'r pethau hyn, y rhan yma o'n bywyd ni, yn mynd i fod yn darged. Okay? Os y'n ni yn bobl sydd yn teimlo pethau ac fod i deimlo pethau, wel wrth gwrs, mae yna ymosodiadau yn mynd i fod yn erbyn y rhan yma o'n bywyd ni. Felly, mae'r arfwisg, dyna be mae'n amddiffyn, ond beth i ni fod i ddefnyddio mwyn gwarchod ein bywyd ni te? Beth i ni fod i ddefnyddio fel Cristnogion i warchod ac amddiffyn ein serchiadau a'n teimladau ni? Wel, mewn gair, cyfiawnder. Safwch a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron. Dyma'r ail bwynter, cyfiawnder. Mae'n deg i ddweud fod rai neu lot o esbonwyr yn credu mai ein cyfiawnder ni mae Paul yn sôn amdano fan hyn. Okay? Y syniad yw bod ein daioni ni, ein bywyd da ni, fel petai'n amddiffyn yn erbyn ymosodiadau, y diafol, y cnawd, y byd a'n gelynion eraill ni. Nath ni weld rhywbeth tebyg yn dweud o'r gregys. Chi'n cofio rai pobl yn awgrymu mae'r gregys yw ein gwirionedd ni, ein didwylledd neu'n sincerity ni. A mae'r un broblem yn ein gwynebu ni fan hyn yn does. Chod mor bwysig yw ein sincerity ni, a dyw hwnna ddim yn sylfaen ddigonol. Ac mor bwysig yw ein cyfiawnder personol ni, a nawn ni ddod nôl at hynny mewn munud. Mae rai yn chi'n gwybod bydd hwnna'n dod cyn y diwedd. Dyw cyfiawnder personol ddim yn ddigon i'n amddiffyn ni yn y frwydr yma. Mae'r apostol Paul ei hun yn dist i hyn. Ac os ych chi wedi darllen eich ysgrythyr chi, fyddwch chi'n gwybod yn gyffredinol mae gair Dyw'n rybuddio ni. Na, unwaith ni'n dechrau dibynnu ar cyfiawnder personol, ni ar dir peryglus. Dyw hynny ddim yn gallu'ch gwarchod chi. Dyw ddim yn gallu'ch amddiffyn chi. Na'r gwir yw, ohono ni'n hunan gerbron Dyw, does dim cyfiawnder gennym ni. O'n i'n cael yn atgoffa wrth baratoi, mae'n y ddarlun clir iawn o hyn. I weld yn yr Hen Testament, llyfr y proffwyd Secharia. Ym Mhenod 3, os gai ddarllen dros rai adnodau. Secharia, Penod 3. Mae'r proffwyd yn cael y weledigaeth yma, ni'n darllen hyn. Yna dangosodd i mi Joshua yr archoffeiriad yn sefyll o flaen angel yr arglwydd a Satan yn sefyll ar ei ddeheulaw i'w gyhuddo. A dwedodd yr arglwydd wrth Satan, mae'r arglwydd yn dygyryddu di Satan. Yr arglwydd yr un a ddewisodd Jerusalem sy'n dygyryddu di, onid marworyn wedi ei arbed o'r tân yw hwn. Roedd Joshua yn sefyll o flaen yr angel mewn dillad bydron. A dwedodd yr angel wrth ei osgwr, tynnwch y dillad bydron oddi amdano. Dwedodd wrth Joshua, edrych fel y symudais dy euogrwydd oddi wrthyt, ac feith wisgaf a gwisgoedd gwynion. Secharia yn cael yr weledigaeth yma o Joshua, yr archoffeiriad. Yr person byddwch chi'n disgwyl sydd mwyaf cyfiawn. Person mwyaf glân a derbyniol yng ngolwg Duw. Ond y reality yw, mae e just yn gwynebu cyhuddiadau Satan. A mae ddillad dyn nhw ddim yn lân ac yn hyfryd, maen nhw yn fratiau bydron. Beth sy'n digwydd i Joshua? Wel, wrth gwrs, mae Duw ei hun yn gweithio ac yn gorchymyn i dynnu ei ddillad y brwnt, tynnu ei bechod a'i wisgo gyda dillad glân
newydd. Wel, yr hyn ni angen yw nid trial yn galetach. Nid dyna'r ffordd i fod yn iawn gyda Duw, a nid dyna'r ffordd chwaith i lwyddo yn y frwydr ysbrydol. Na, beth sydd ei angen arno ni yw cyfiawnder sydd o Dduw. Fe yw'r unig un cyfiawn, yn dyfe? Wrth gwrs, wedi cyfeirio at hyn o'r blaen, mae Paul efo'r darluniau yma yn tynnu ar llyfr y proffwyd Eseia. Yn Eseia 59, adnod 17, ni'n clywed am Dduw, gwisgodd gyfiawnder fel llirig. Gair arall am arfwisg. Hynny yw, Duw yw yr un cyfiawn. A mae'r Duw pur a glân a hyfryd yma yn rhoi ei gyfiawnder i ni. Sut? Wel, wrth gwrs, mae'n dod i ni mewn person. Mewn person yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r gwirionedd pwysicaf i gyd, falle, nag yfe? O'n i'n sôn bore yma yn dod ni am ddechrau efengil Iesu Grist, mab Duw, a dyma mewn ffordd canolbwynt yr efengil, nag yfe? Bod ni'n bechaduriaid, mae'n dillad ni ger bron Duw yn frwnt. Does na ddim cyfiawnder yn perthyn i ni, ond yna mae Duw ei hun. Duw y mab wedi cymryd cnawd. A mae wedi dod i'n plith ni yn llawn gras a gwirionedd. A mae e wedi byw bywyd perffaith. Gwbl berffaith. Gwbl gyfiawn ym mhob ffordd. Ac yna beth sy'n digwydd iddo fe? Wel, chi'n gwybod yn di chi. Mae'n cael ei fradychu, mae'n cael ei arestio, mae'n cael ei gamdrin, mae'n cael ei ladd. Mae'n cael ei drin fel pechadur. Mae'n cael ei wneud yn felltith. Mae'r cyfnewidiad mawr yma'r Great Exchange yma yn digwydd, lle mae'n pechod ni, ein dillad brwnt ni'n cael ei roi arno fe. Ein holl drygioni ni, pob gair brwnt, pob meddwl cas, pob dim rydyn ni wedi wneud yn cael ei gyfrif iddo fe. Ond yna ei fywyd perffaith yn cael ei gyfrif i ni. Ei gyfiawnder ei arfwisg, disglair, cadarn yn cael ei roi amdano ni. Pan mae Paul yn dweud fan hyn, safwch a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, dyna'r cyfiawnder mae'n sôn amdano. Mae'n sôn am y ffaith ein bod ni fel Cristnogion, fel rai sydd â ffydd yng Nghrist, rydyn ni'n gallu sefyll i gerbron Duw, a gerbron Satan, a gerbron y byd, a unrhyw un arall, yr holl awdurdodau a llywodraethwyr a tywysogaethau gwahanol yma, a ni'n gallu ymddangos yn gyfiawn. Wedi ein cyhoeddi yn gyfiawn, wedi ein cyfrif yn ddifau ac yn ddibechod. Dyma'r arfwisg sydd yn cael ei gynnig i ni, yr arfwisg sydd eisiau ni dderbyn a gwisgo amdano ni trwy ffydd cyfiawnder perffaith Crist. Achos chi'n gweld y gwahaniaeth mae hynny'n gwneud? Yn y frwydr yma, pan mae ymosodiadau yn dod o bob math, i ni'n gallu gweud mae'n statws ni, mae'n statws terfynol, sicr, digyfnewid, yw bod ni yn gyfiawn. Ger bron Duw, achos mae wedi dweud hynny. Pan
pan mae'ch teimladau chi yn gymysglyd. A ni gyd yn cael teimladau cymysglyd. Weithio ni ddim yn teimlo fel darllen y Beibl. Falle bod ni ddim yn teimlo fel gweddio, ni ddim yn teimlo fel mynd i'r capel. Ddim yn teimlo fel treulio amser efo Cristnogion eraill, ddim yn teimlo fel pob math o bethau. Ni'n meddwl i'n hun, wel, ydw i'n Gristion te, os fi'n teimlo fel hyn. Dros y cwbl, mae'r arfwisg. Fi yn gyfiawn. Fi yn gyfiawn. Nid achos fy ymdrechion i, nid achos fy nheimladau i, ond achos be mae Crist wedi'i wneud. A felly pan mae'r diafol yn dod ac yn cyhyddo, fel oedd e'n cyhyddo Joshua, pan mae'n pwyntio bys ato ni ac yn dweud, o, ti ddim yn Gristion, wyt ti? Edrych ar yr wythnos ti di cael. O, edrych ar y ffordd nes ti drin y personau, meddwl am y ffordd nes ti siarad gyda nhw, o, cofio hyn, cofio'r llall. Na, fi'n gyfiawn. Fi yn gyfiawn, nid oherwydd fy ymdrechion personol i, nid achos fy naioni i, fi yn gyfiawn yng ngolwg Duw oherwydd Crist ac oherwydd bod Duw wedi cyhoeddi hynny. Pan ni'n amen hunan, meddyliau ni'n llawn pryderon ac ofnau, pan mae'r byd yn ymosod, alla'ch ffrindiau chi'n dweud, o, bydde Cristion ddim di ymddwyn fel yna. Ti'n siŵr bod ti'n Gristion? O'n i'n meddwl bod ti'n Gristion. Yn siŵr i ti'n gallu neud yr math bethau a'r camgymeriadau yna? Ni'n gallu dweud, heb unrhyw falchder yno ni, nid fy nghyfiawnder i sy'n bwysig. Nid fy nghyfiawnder i sydd yn achub. Mae gen i gyfiawnder sydd wedi ei roi i fi. Fi wedi fy ngwisgo a chyfiawnder Crist ei hun trwy ffydd. Ac oedd y peth am yr arfwisg yma yw mae'n gryf. Mae'n gryf. O'n i'n trio meddwl am darlun, a'r unig darlun oedd yn dod i'r meddwl, mae'n un sili mewn ffordd, ond weithiau efo'r pethau mawr, mae'n yr unig rai sy'n dod i chi. Chi wedi gweld y sumo suits? Chi wedi gwisgo sumo suits? Hynny yw, mae'n un o'r pethau yna, chi'n gwisgo fo amdano chi, mae'r siwtiau mawr yma, a chi'n redeg mewn eich gilydd, basio mewn eich gilydd. Wel, fi'n cofio chwarae gyda'r sumo suits yma efo rai ffrindiau un tro, a typical bechgyn, be o'n i'n neud, oedd un person yn gwisgo'r sumo suit, a pawb arall jyst yn cymryd tro i just whack nhw, right? Cico nhw, puncho nhw, be bynnag chi eisiau. A chymod be, o'ch chi ddim yn teimlo dim. O'ch chi ddim yn teimlo dim. Nawr, bys ni ddim di ffansio rhywun yn dod â cyllell, neu cleddyf, neu gwaywffon, neu gwn, neu dim byd fel yna, ond oedd y sumo suit yn ddigon cryf i wynebu punch, neu kick, neu beth bynnag. Mae cyfiawnder Crist, mae'n ddigon cryf. Hynny yw, allan ni ddweud wrth y diafol, allan ni ddweud wrth y cnawd, y byd, a unrhyw elyn arall, allan ni ddweud, give it your best shot. Sa'n dibynnu ar fy nghyfiawnder i, fi'n dibynnu ar ei gyfiawnder e. A cyfiawnder yna, oedd neb yn gallu ffeindio bai ynddo fe. Y cyfiawnder yna, nath gael ei brofi, unwaith ac am byth wrth iddo fe atgyfodi o'r bedd. Dyna'r cyfiawnder sydd ei angen arno ni. Nawr, wedi dweud hynny gyd, mae'n siŵr fod yn iawn i wneud y pwynt hefyd bod Crist yn rhoi cyfiawnder arall i ni, ar ben hynny. Cyfiawnder personol. Y peth pwysicaf yw fod ei gyfiawnder e'n cael ei gyfrif i ni, ni'n cael ein cyhoeddi yn gyfiawn, ond mae'n agwedd arall hefyd yn does. Fel pobl sydd wedi ein cyfiawnhau, fel pobl sydd wedi derbyn bywyd newydd, mae'r arglwydd nawr yn gweithio yno ni
er mwyn ein gwneud ni yn gyfiawn, er mwyn ein sancteiddio ni. Y darlun fi'n hoff o fan hyn yw pan ydych chi mold, nid mold, chymod, llwydni, mold sy'n siapio rhywbeth, fel jelly neu beth bynnag. Hynny yw, mae'r mold yn galed ac yn gadarn. Os chi'n rhoi rhywbeth cywir yn y mold dros amser, bydd y peth yna'n cymryd siap y mold. A dyna sydd yn ni fan hyn, a dyma ni'n cael ein gwisgo a chyfiawnder Crist, a dyna yw ein hyder ni, dyna yw ein gobaith ni. Ond dros amser, fe ddylsyn ni fod yn ymdebygu i'r hyn ni'n gwisgo. A mae hynny'n help. Mae'n rhoi cysur i ni. I ni yn gallu dweud wrth y diafol ac wrth y cnawd ac wrth y byd, wel, na fi yn wahanol. Fi wedi newid. Fi'n cael fy sancteiddio. Fi ddim beth fi eisiau bod, fi ddim beth fyddai, ond diolch trwy ras Duw, dydw i ddim yr hyn oeddwn ni ar un adeg. A mae hynny'n beth da ac yn beth pwysig. Ond Crist yw ein cyfiawnder ni. Ni wisgo Crist amdano ni. Ei gyfiawnder sydd yn ein cadw ni yn saff. A felly, yr wythnos hon nawr, wrth i ni fynd allan unwaith eto i'r frwydr, wrth i ni fynd a gwynebu ymosodiadau o bob math. Safwch a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron. Er mwyn enw. Amen. Wrth i ni orffen, ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 23. Ger bron fy new a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn, dilith. Yr archoffeiriad mawr yw sy'n byw i eiriol trosof beth, nid yr archoffeiriad Joshua, ond yr archoffeiriad Iesu. Ac yr ail bennill yn dweud hyn, os Satan, ddaw i'n bwrw i lawr gan feio ar fy nghalon ddi, edrycha fri i weld yn awr yr un sy'n cuddio'n beiau lu. Am i'r di eog fynd i'r groes, caiff fenaid eog ei ryddhau. Duw yr cyfiawn un ar sail o lois, o'i weled sy'n maddau mai. Da ni sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.